Mes frères et sœurs, ne doutons jamais de la bonté de Dieu. Ne doutons jamais de la grandeur de Dieu. Notre Dieu est un Dieu de miracles. C'est lui qui a ressuscité Lazare des morts, après avoir fait 4 jours dans le tombeau. C'est lui qui a transformé la vie de Saul, oui, sur la route de Damas, et il est devenu Paul l'apôtre. Ce qu'il a fait pour les autres hier, il peut le faire aussi pour toi aujourd'hui. Ne perds jamais espoir. Donne ta vie à Jésus-Christ pour que tu sois transformé comme Paul. Car notre Dieu est un Dieu souverain. Mwa di nou di kou mwa manje.